Gong bocin hai sen tong yang ke. Sar tola na. Mari ke yang wasi giri-giri, yang wasi giri-giri khala meni. Buat lama gana tong si gote ron tu yang ka busuri ron mang langsung. Ko bar hai color ducan color eking ke. Hello guys, yang selanjutnya mau dalam sebuah live viewers so macam-macam Hello guys, tambay sampai gini. Hello kita ke. Viewers so sampai gini. Just nonton sebelum good morning. Hai tambay. Naruboy mulai bukuring maya onik muka teh cora mayang mabagai ini teh ada salsa sesali punya sini kayak unlimited malai sini teh tu mudah-mudahan pai bekia kan kira simpang show teh dulkani ini kan simpang mupun tamsa sini bornai kele bidai yak subaikia tagle bosan viewers of baik Mumbai tiani saputar rok narugian ke Mumbai kan narugian Malaya bonek balok hati narugian lalia live wang ngasih kai Malia ani channel belai kai tahu nok like dong ka temoni bagai na hat hui te bukan methabui tidak hanya hatinin sini live hanya nih ini one suka ini viewers of kajani takut begitu cuma belai-belai kelam sebut kemudian coba ya perenung tika hamde tungbai bahai tungbai sampai gini tenjora lagi narubai live kerenggi Malia eva lagi eva zora mo live family ate yani viewers of belai kai ni sampai yani supporter of bai somi somi yani live family ate yani viewers of nai rogano
support khlainai bo krikha tei ani like ko ang bini ekta salgui mali ani bagai temo hakin tini ni simi live to chengna bagai nukana yango ano kongwa pikya surprise ang nakiru yang beri sana ha yang berai temoni bagai no salbrum brum no bagai video klay mali ate salbrum brum no te like klay mali ani bagai te bekal belai ke kaganang maya ganang ani viewers like ke sekarika te joto no like share comment subscribe kani ta pogodi viewers so channel bo like ke tam nai down klay ta channel ni bukri kya te video ro wasu klay mali ya maya ni bagai te ta bo ke hana hai disa choli phinai video te se da phinai te alite klay na tinin chimi video te se klay phinai ni tabu yani channel like down like thaka moni bagai ani viewers so goibo malai ya te boro bai live booking malia so toklan ke mar te bai tangbai viewers rok Jorani tam rok lai tangbai good morning te chibai afaru belai ke maya ganang kha ganang rono lai bahanya hai ki pele te se lai bukring phanya bagai maro bai belai ke mugla ro balokha te paibu malia সময় ni bagai te jora bo mandiya te mo hakena to uktisha jora ki pele phaika ani yagono tisha live rock khaina ni bagai ni wan subina te khlai sinai hine te tinen simi haina hai te সংসার joka agini hai mate boro najak sinai te viewers rok belai komi thanga te sejora 9 jon ase nai tango te kha khlaio joto boro saime ko te joto boro ani subscriber hobo ang live phaika ni saime ko mani bogi boro nai liya blog bondo khaitani rekha tabu tinen simi te aste aste dajo khai ya channel viewers rok te bari phinai te kha khlaio te watch time ani dine komi thangto mani te tabu sejora te ani watch time 300 350 hai komai thangka 2300 dong mani tai tabo ke 2700 tai khaklayo video daja ya te komai thangnai te asuk ke support khlai ani viewers nai no support khlai asuk kariri mani mani pore ang sombai malia te video khlai nani te ampale yang mobile te photo mang khorma bai te mani pore a video ni je komi mani views no disa haino hai ang na pinani ni mane tisa sodon pinai bono tisa like klai narobai biang bo komai thang ani tisa haino hai ma phai pinai te yan supporter rok na hamjomo borani viewers rok poni hamjomo te pai phlai mong man to mo hakina te mong bagina yani viewers rok belai ke video klai mai ani bagai te nani ro bo khub komungjak te viewers rok norong hata thuji te jora bisingo ang live phaimai aphono tabo khani hai tini ni simi eba tisa chanchi noi te norong support belai ke nango norong logiri tangbu norong mai tangse se to kisho angbo video khaina musungai te ani video taksu jora Hari viewers rok bo belai ke nani krikha te mantam ke naisina hanu ang already 2 mas haing to ka video dai maya te viewers rok bo ani video ang upload khali ang ke boro bunaya ang mani pagai description te moni bagai boro go live bo krung mai ang to ka te moni bagai no ang narubai
लाइबो मा krungsinai tei agena haikeno jora jora ni sikangno लाइबो फायफैनाय tei नोरबै मालायनि बुमनि सुंखा tei kusuk chalai tongsinai ni viewers rok tei mela thela laika kono jaga bo ongkhori malia tei kam pailai ni bagui tei viewers rok mela rok naibikhe rok comment place tutuno like share subscribe khlainani tei phongbai di viewers rok belai ke khulumu tei sibai good morning jotono लाइबो फायरि हानो हाय गोरों फैबिनाय बागै गिनि हायकेनो 150 200 300 खाय tei गोबां views काटना बागै viewers rok tei nangno belai belai khelam sugo tei bahai tei tongbai viewers rok hagenang maya genang viewers rok ani supporter rok subscriber rok koma baikhe guys narok yang kabai thamaikha 8 jon ase tongsigo kabang khe phaidi गोरों फायरि लाइबो tei nangni support tei nangni hamjoma belai khe nango tei mo haikhe narokbai लाइबो tini tisa kwrwngwi tongmani tei viewers rok kaham khe tongbai norok sabaikari tei bahai tongbai sabaika hello guys saya research khlaimata naibuk malia video rok bo khlaimali ani bagui net paithakna sangno 18 tarikh research paithakga tei haino hai research khlaimani jokha dam ke dam na khaipika tei BSNL sim nano hamabo net choliya po asike timoni bagui naimaliya net choliya angkai net bi kam khlai sungai guys sim kabai thamaiku dati phaili khatangka hey kurang kece guys kamu datang sabagi tino ko somsajak wati phaimano wati haikyan hatang khaba nero wati phaikia haikyan no ko na tawo wati phaikia wati haikia phone charge ogri mangla Besok tim kembali ke otak bersama kamu ke mau kasih nangka anda lang na sumay coba ngan thaba man khawano buka
guys, nong yang roko mai de bor baikya sabagila. Tidak di komen kali jadi. Bawa sekalian dong ketang kemarin. কত আইছো? 722 কত ইউনিট? 2 মাসের নব্বই ইউনিট এই মাসে মাসে 90 ইউনিট? এক মাস শুরু হয়েছে গত মাসে হয়েছে 16 তারিখ কাজ ছিল 22 তারিখ 89 ইউনিট চালাইছে এই যে এই মাসে হলো 483 টাকা আগে মাসের কথা ছিল 257 টাকা দিলা 722 টাকা 28 তারিখ দিলে 28 তারিখ হলে 742 20 টাকা বাড়বো এখন কত দিন লাগে? 722 টাকা। এই তো 28 তারিখের ভিতরে 722 28 তারিখ পরে হলে 742 অনলাইন আছে না? না শেষ